Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Cafar Dongolo ku ummi keli sub barnaamij ka asa ki hedala, masa kadale Kolonel As Muhammad sin hedayuseno, masa kadale Kolonel As Muhammad duma Cafar rakakela, Cafar baaco ke Itobbi caddulu reedaluk sugeh tonna kaadu mangoh tani tan diplomaasi caddu taami tak sugeh yannumuy. Asa kodde ka walali sunana nimi, Itobbi Cafar ke Somali fana tikki heni yan wagari waksisa ka dayusnehi. Assalamu alaykum cam Muhammad, arxib kodxe. Arxma xabi, wa alaykum assalam yabbo. Ahlan wa sahlan. Yey, amo gedak addaffak nun sarra daruk raacennom maya. Somali ke Cafar fanat aaxir yekke heni yan wagari maca xeelah yan. Bismillah, arxib kodxe. Bismillahi rahmani rahim. Wallahi maca inki way. Alla nani addat kat kunun humana namaya. Yalle mekela ninni yani tukadda hunun ismittaha wacay mekela yab yani. Hinnay kaadu takku duddaamay woy sarra waqtin innah kaadu away waqti elliyan gurrak. Ugu tak elli nablinnat kaadu kak yaabennohoy. Away xaalat Afrika gaysal takku niman takkati haddal kaadu xaalat elliya innak. Ugu tak woy sarra tarih tanimiki, ugu nawcadi, asalaama, maca sinama, Ciisa ke Cafar xaagidi. Axarbi kaadu Ciisa ke Cafar fan xeelak raagehi. Woysa, edde xeela mari suge kaanamaya, Cafarat way ma xeelinna. Aceebi ka kuktam kinnim Cafar mattaadawuk sukte. Woysa, naamol yanih yan doolatay kaadu, mantaqat miraxsah yan doolata, Ciisa ke Cafar migacak haba, hinna kaadu xududul, Somali ke Cafar fanat yakke xududi bood kaadu xelsiisa, away Oromo ke Cafar fanat bood yani, shacbi ke shacbi fanatay, Amara ke Cafar fanat shacbi yani, bood yani, Tigray shacbi ke kaadu Cafar shacbi fanata, duma wogida yakke booduma suginnamaya way kaadu a tiyak wadirra. Booditte tani himmaya shacbi xaddol tam boodu. Oyu, tonna tonna yan muggaacinna ka habaanam. Ammallayuk suktehi woh tammulle, ha kaadu raclitet hinnamay. Away wo mantaqatak ugunnahna wacdi, mantaqatak xaalat mannal yani. Iyan mantaqat waginneki, ni mantaqata saaku, duni saaku maca edaadit ka keba yabne makkalemaya wo Ciisi xaagidi, Ciisi xaagidi duma Ciisi bisiluk suge kaana, Ciisi migacluk suge kaanamaya, Ciisi migacli xaagidi, Ciisa ke Cafar fanat woy sarra tuka kabaana hinna. To wacdi, Ciisa cundusse heeni, hadda xayye heeni. Ciisa ke Cafar fanat tuka kabaanam, maca edde xelta mariyan kaanay, maca inki waya mangi Cafarat woh ma xelta. Ay kinnim digga hayta Cafar. To wacdi bo salaamtiya awaynanu nafsiya xabba hayna wacdi, nafsiya dxe wacdi bo, cunsuriyatay kah yabna mannu, nafsiyatay kah yabna mannu maya, Cafar geyti ke tet yaabisa. Geyti tet yaabisa ya wacdi, waqti kaadu, waqtinnah yaabaanam faddinta. To geyti duma geyya hayte hiyya, tet yaabisa Cafar. Wo salaama, inta bedde xelta weelu tet yay bulle, tet tay bullemi geyti geyte hiyya Cafar. To wacdi, cabudda kol heeni kooma tay buddaye, duma madca habba kaswa beehi. Aha, cellittami hinna. Cellittami hinna. Tabale. To wacdi, a mantaqat xaagidi taabbe siini tablisi. Mantaqat xaagidi mannal yani hinneki sacli badaw. Mantaqat xaagidi asaaku Cafar ke Ethiopia, Cafar ke Somali fandubuk hinnay. Mantaqatisi karbaanak yan. Yey, ama xaagid fana hadaluk raacennohu. Away bas, salaam ministry, Somali ke Cafar fanat ittingey yekkem warsessu fiiriki. Sarra wo ittin ge ardi boglu bisna adcukku, yaani may bala laqay yaḥenissu geeni. Tom kaadu yaani Cafar ke Somali fanala buffer zone bixisaka, Cafar xaylitti ke Somali xaylitti yecene hanuk inani, taway kaadu nammi haytom marxalatay toh kaadu duffumih yammara gaxsenno yanama. Cafar Somali, yaani Cafar ke Ciisi fanata manguh yan sano tahakku sugih yan tacbi, yaani wokkel sidiixam galal sugih yan shacbi kaadu, shacba kiyaana hinin xaddul sugih yan mara hinna, carka kisay sinam cidak sugtey, mujrimiini cabal tacbuk yan marak sugenihi. Amari yaani kaadu siyaasah essuruluk sugenihi, toh kaadu baaco Somalit gaxsanamay. Duffumih yan maray shacbi tuba hitewe xaddulu, ken gaxisaanama mannal tablihatu? Wallah nam mannal able. Wot yakkay shacri badaw nam mannal able. Maca hayteki, awa kunna heddi abak sugi hani waqti ko kah dirki samay kah dirki maanatani. Dirki kottakken ke faydi kottakke mihtutani. To wacdi fadeh wacdi faydili kolme yakkuman. Atolle faddannal ko yakkumeni mataran fade caalamal. To wacdi wo doolata wo yayyeceh yan ikraaro yayyeceh yan hiyya. To wacdi wo maxay teki fadeh wacdi doolata maytutan. Doolata maytutan wacdi wo Cafar kaadu issille maray issi doolata yani anu ko. Yoomeh yan nammanu miffanata fadeh gidi siitak cidoonay. Maca intih tammullehi miliyoon siitak ciddeh tana wa Itoobiya doolat ke Tigrayay. Maca tu yaanama, naharsi katway nammi hayto katwal. Siitallu kabak gidaanantan. Hay tawaya wo salaam tiya, naharak salaam yakken faddinta ma faddinta iyyeniki, siyadayti badi, Cafar gurussa, wayta hakkah gurussa, faddan salaama, kulli nunnek yaadige. Naharak salaam yakken faddinta. Salaam yakken faddinta wacdi, hay wo yakkeh yan salaama, Cafarelle faddannal kak yakku duudan maxay, kak yakku duudi wan maxay, yaanam kaadu kaku ginnan faddinta. Cafarelle fadda gurri. Akke takke, maca fannem malkacammay gabal maliggayna yedxiyeni maya. To gabal maliggaynakkaha, away wo salaamelle yakkem. Gabal maliggaynakkaha salaama Cafarelle faddannala yakke ma yakka yaanama taway shakkihtanim. To wacdi doolata iyyan faddintama, elle iyyan faddintannal iyye madaxo yaanama yaba kaddat yammar yaada guduuda. Cafar ittan maxay, wo mar iyyan maxay yaanamay magennino, uri. Doolat iyyan dubuk geynem. Tifime yabiyoko. Ye. Doolat iyyan dubuk maca geyne, gira sooli saahiyye. Inaki, nammi haytohu shacbi siitanna helle sugeh yan raxal salaama siitanna hadiinam. Naharsi nammi haytoh madca iyyaanam naabbe. Sida haytohu, woy sarra xuduuduy siitalli waani hiyya, aha baacoy, a Somali xuduuduy, a Cafar xuduuduy yaanamata, sida haytoh maacattalka tabennoh yaanam. Eddetan, wo warkatal. Higge mangisti yaanam, wo raadiyo tellen obbennal. Taway hay, wo Somali yaabisah yan, wo Ciise yaabisah yan, Itoobiya akurubeenih yaninnum marih namma cangara. Ayo behi yah tugaxtiki, wokki hadda tossokooteh namma cangara liyanu. Amaariñal ossokooteh hiyya. Ossokooteh maxay, elle salaamah diinettoonoh yaanama. Baaco sin baaco sin baaco sin gaxisina yaanama. Cafarannah diinettoonu yaanama ossokooteh manu. Salaamah baacol Cafarannah diinettoonu yaanama. Tokki hadda taahay. Yaaba kaddaga addakaka fakiween yabyan. Fakiween yaba ka fakiween sababa kaadu siyaasat mari. Away hinnay xaddo xaddol fakenno yeni cammaalisan yabya way manaadiga. Yaaba kadda taadigi waynantan. Awaya ammaye axaagid tannal yamaatu waam. Ak naharak information xagad warsi. Qadak nobbi qangara kugutaka tet nincib ennanu. To wacdi Ciisi yaduurem faddin taamu faddin. Salaam ay fanna. Ciisi ne baadu yaduurem il taamine ma taamina ayo kitteki maamina. Ano. Laakin yi faydiltu takke ma takka ayyaanan kaadu woginnam faddinta. Yi faydiltu takkeemi. Doolat leh yan istooru, doolat annah diinaanam ah dirkima maranekke baraa kodihi. Doolat tohuh ne dirkisan kaadu. Tanim naaminem faddinta yot celta. Yot elle celtannan. Maca hay, taway doolat ni tag hinnay issi taagaa habaama. Ceebi radak raage 4 sanat radak suge hey, gabadde maruubinna. Abaluk suge. Ceebi radam abaluk suge. Way sarra siita ciddam shacb akki waytam abaluk suge. Cafar ciddan shacb akki waytam abaluk suge. Tokki haddataa taway. Sinam ciddem doolataay, inki doolataay hinnaay, Cafar warrartennamme hayto doolataay, wohu kiyyenimi tu haddat yammar yaadegi kaana, adce fadamanu. Naharaak salaam yakke milaamine heneki. Salaam yakke wacdi elle yakken faddintanni, mannalaay yakken faddintaa iyyeniki inni tummo bulo. Yot elle celtannan. Yot elle celtannala, yakkem elle faddintan mannaay, salaam yekkeki doolat kaadu ne kabu duudan macay yaanamat affanah woginnam faddinta. Siyaasa maratikkine yabanek. Doolat ne kabu duudan macay, wo shacbi elle sugeh yan arxal, budak yerre, budak yerreh yan shacbi, Cafar kente yerre, naysi yerreni, aki yaaba. Woh yaaba kaddat cula wacd geytimi wa yaaba. Amari budak Cafar kerrubtenna, si isih yerre maraay, isih gede maraay. Cafar keninnah toomenna, Cafar annahu suyyoomeni, iyyaanama marokah maraay yaaba. Tawa yab eddeyanin tokke magufinna yaba, yot celta wacdi. To wacdi gira soolo tekke, kulli mari yaduuremil, kulli mara yaabisaanam. Kulli mari illa sugeh yan arxal. Adce hab wacdi fanal, adce hab wacdi. Wo warseeni yanin koona arxala, Cafar gactaa ma gactaa yaaname. Shakkid yanu. Goot yanummak magidele yaanama. Toot yanummat elle, duma edce hude adce. Tabbe, to koona arxay, Cafar kak away gutcin hiya, away aakir wacdi ceebih wacdi, Cafar kak gutcine. Koona arxala, Cafara tokke taduurem. Elle naabbennal, tokke taduuremi diggateneki. Toysa, itte makaabonke elle yan xadak yo malafte edceenimay. Akkale wacdi, tootiyat farxihi, Cafarak malafta, akkale yot celta wacdi Ciisi. To wacdi haya. Sinan taduuremi hinnaha, magidakkuk yaduureni. Ma maraynel taduuremi. Wanjaleniti sinan nek ciddi, silax nek beyyay, labha nek cidday, bandira nek xarrissi, aki bandira bahayni baadol bandirat culussehe marannanel taduurem. Wo mara kiyyenin macay yaanama. Taakumem yaanam fadcaana yot celtakkaha. Masalan, limari sirri le yab ceela yaba kaddat. Ta iyyaanam faddintaamay arxaltan hiyyay kullinu yam, woh tammulle yot celta. Yoh tammulle yot celta, yoh tammullemi bas. Woh kala kaadulle tammullenni ankaana. Tabli. To wacdi hay. Silax. Isuk fadima bay, fadima bay, fade yaysaamay. Doolat macaya, doolat issi qangara iyya hiyya allele. Gacisaa adceli sinam. Duma akkel sugeni, sugeni. Gacisaa. Yah tamakkit hay, yah tamakkit yaani, maclish, cafa bay. Federal, aka wo salaam minister aakhir yayyi'eh yan tiyala Soomali rakkakke. Cafar baadok doffuntih tan sitti zoon urgeytintah tan Soomali daylo, gacisoonuh faddintah tan xatottah kelle xattiima. Iyyaanam risaalat yayyi'enihi, laakin Cafar rakkakke wonnah tan risaalat. Federal doolat maruubinnaay, ama social media la wonnah tan ti celsiisaanah ni waragtaya, bada bad sahten. Hobiseni sugeni, wohum kaadu yaani Cafar rakkakke kaabine haganta hobiseni suge, wote sarra baysenihi. Akket yaani atu, sinam inki kulli dabana gacisoon weniki. Namma rakkakke hin ka'aniti dabdab maca han kuttibu wayte. Tonnah kaadu, Soomali kee Cafar fanat, Soomali Ciisa kee Cafar fanat hennah carbi. Dalwaqti hennah carbi, cusba carbi hennah, yacni. Amari kaadu Cafar lih dini wanam kulli Marikani kee adge. Kaadu tonnah kaadu Itoobiya kaa Amal Casan te haddataa mango dari falsinan doffunte himmaya, Cafarak, Itoobiya dawlata Cafarak kaccem bissa macay. Garsi dariifah kaccem bisse wayta, Cafaraya le ardi. In kinnah garsi dariifah innah hennah wadci tahaanan diicime wayta tan kin ardi kinnimi kulli mari kak yaadge. Amari akka hukte henim siyaasa hadaf kinnimi kulli mari yaadge. Adda kee adda carbi hukte sinam fadhi waa kak hukseni hinna. Sinam luk suktemi siyaasa hadafay baado bandirat carrise amara. To ayna laakin in kitan Itoobiya cadli adxu kabta tan caagidi Cafarak kaccem bissa macay. Garsi marak kaccem bissa waytam Walqayt kee Raaya takku, Oromiya Wallagga, yaani rakak kaccem bissa wayta. Tonnah kaadu Soomali Oromo rakak deri yaani kah gaxsi wayta. Dubuk Cafar lakah yantabiqe macay cadli, cadli ak yanah warsanah macay. Kalkaaliyo ma yigrice yadxe yaanaha misilah tana mannah tanimi. Naharaakko kadxemi Ciisa Cali badhaw. Away wagiti. Kalbi faydi kakkonna cabba cayneh takku duddaama. Aya takku duddaama aya taway waqtine yay bulleemit yabnam faddinta. Waqti dirki neltanimi. Nanu fannu fadhi waynu. Nanu fannu fadhi waynu. Itoobiya kee away masalan Masri kee Itoobiya Amerika in kinti kablele hiya tarci tamariyan in tuble ya Facebook wal. Ma bixitan kinna. Itoobiya karacaana Amerika Masri maracta masalan. Anu sokko warsa. Away yihi bakahay ta saacati haddat. Itoobiya dawlat kaa Soomalik neh maraca. A saacati haddat. Tabe, nanu fanna manehi, nanu le fanna nala neh maba. Nasmiten faddintama. Ta. Digga caynama tatiya. To wacdi cay. Tokki haddata. Tokki haddata. Magalabak maxaddi geyna. Innam faddinta. Waqti maca cay, neh kahabi walle. Neh kahabi walle. Nahara ko Ciisa, ko kaad xusgena mantaka telliyaninna wagitatu, mantaka takadda. Itoobiya kaddam, adda caali telliyaninnay, cuggaane caalat Itoobiya lelliyaninnay, nel Soomali caalat elle gidibinna, gidibinna liyan, wo dawlat isi. Isi. To wacdi isi fillaktu yafdgen fadha, dawlat. Isi fillaktolle yafdginnan hinna fadha. Isi fillaktolle yafdgemi cay. Ana amma shacbi celsiiseyyo hiya. Ana amma shacbi migac kahaba fadha. Ciisa kee Cafar migac kahban fadha ba Soomali caag. Tamakket kaad yani, asutinah kadxem yani, maclish, cafa bay. Soomali, yani, awcadi, Soomali kee neh maraca hintehi. Tigray kee Itoobiya dawlati fanat sugehan ko kadhaw, away cusba marxalat fanah gufeheni, tom kaadu shacbiya le calaagat le edda kee, Abiy Axmed le letan edda. To hakah tekkem kaadu, baado Abiy Axmed le faddenal gadi mahana yamara kee, bale yusu kelle yanal benno yamar. Ay Cafar ummatay, Cafar shacbi, miraaxisak suktetan miraaxini, Cafar ummatta alaafata lowmahyan shacbi ellen bidehyan baadolu, Abiy Axmeda sin daxiyat aw victim sin abbahe Itoobiya cateyyo. Itoobiya Cafar cato fadhak suktesan saaku Cafarak muddiket catte matan ha. Asaaku, wo saaku Cafar baado raaci sayinde cay sarra udiri Soomali kee Ciisa baado gaxsanama. Mannal table hatu. Cadlinna. Wonna kaadu Cafar ummatta miraaxini annah tanimik dooritin kinnah mali tibbayeni hoggolan maksar. Nen faddintalle Ciisa Cali badhaw. Siyaasi, awaya fadheh wacdi waqtine yay bullen nablen faddinta. Waqti macane yay bulle hinna yidi. Awaya saacati haddat. A saacati haddat waqtine yay bullen faddintalle. Nanu maca fanna. Anu inni iminet. Masalan, inni iminet. Cafara taduyye heehtet yaabiki. Cafara taduyye heehtet yaabik. Ciisini baadol ya duuremil maamina. Caga dhadxu kene dacasto kaakta duurem maamina kayyenna maaminalle. Anu. Hayyi faydeltu takke yaana madxem faddinta to wacdi. Ay fayli tu takke yanam. Mannal calat mannal yani. Amantakat calat elli yaninna wag inne kiita way. Amantakat calat elli yaninni Cafarah micennah inna, Ethiopia, Somalih micennah inna. Masalan. Tawa inamma min kihtan. Tawa gira soltemi, naxarak wo gira elle soltennay, caskar fanat elle gaxtennay, elle temetennak emmisne kiita way, wagit. Tigray elle toomenna, Tigray toome cibni yaamemi yan, buçali saamih yan. Woh doolatah saami wo. Tigray umaani. Tigray isih, doolatah isih woh saami. Nammi haytohu, Cafar siiti way kaadu, kaalli yanficennali kaana. Nanabli waynamay kaalli yanficli kaana. Cafar ke Somali iffani ceebi. Cafar ke Cafar iffani kaadu. Eddo guttag gidih kaadu takku way tanteeti. Masalan. Wo cagar kaadu kenenna ha. Labah caxtanan gabbatneh, namman tutne takke, namma weelo bahnamaka. Sabirtneh nabale manguk sugti. Abalih tibbas kak sugnemi, tu kaxatak sugnem. Namman tikkene kaadu gudeki caduwi isi façenne kabama kaah yanama. Kahiyyennaha. Akke haddata kaadu, away akke haddat. Wo Tigray nammay kah tikkenna. Cafar kaadu, makatna takkel manokna. Tawa inammama cubbuseh micis Cali Baço, wiçudda hayneki. Naxarak wo warsin koona arxal Cafar gaxtan diggaleema, diggaleema yanama hayneki. Nammi haytok Somali yutkube warkata, Somali yutkube warkati yalle. Somali haddal yanih yan Cafar baçu duffuteh yan mara, estebeberra haysaytama mara, estebeberra haysaytama mara luku too mara gaxisa. Iyya. Baçsale awdudal ken gaxisa ya, baçsale awdudal kak maxabinna kaadu, yani, Cafar baçu dubukinna baçsale awdah ya usug. Yani, baçu elle sugte ta wadcil gaxsalon yanama na. Ye, hay, wadcil gaxsa yanama. Masalan, Cafar baçu gaxisa ya. Maxa, bo baçsale awdah hay. Asaak wo baçsale awdah wo saak kolleteninnal matana. Zon elli yan. Warada elli tan. Dinto elli tan. Tabli. Maxkamat elli yan. Wo saaku baçsale awdahten baçu asaaku. Wonnal matana cubbusatu. Male ya, wo hakki ma hayna. Iyyeni. Woh may temeetas kahayduma. Woh may tummulle. Lakat ya yaabat yaabanamaka, yab gufek teddek kakneedek manna leeh yanama arxef façamanu, masalan. Awa wo killil mari, killil miraxsah yan mari, masalan, killil miraxsah yan mari. Killil miraxsah yan mari, façeemih bagul yana ya. Inni ken magiya, ken giya mari. Maxadaw ken kele kaanamma, inni ken magiya. Inni ken magiya maya hay. Dubuk miyanin su wo baçol. Awa, defle hin ammanu mihmi gacdaga kasaanamma ya, siram, yabna, yaba, kaxsa habbi way. Bo namman mutma taadaasinam, gixilaabaay booçal sugte hiyya, booçal elle tan hiyyatan. Rasul tamma kaabontan. Dumisa kokka erxennah dinto habbuutitan. Warada kacemmissa hanamay kabale kacemmissa lela killil farah yan mari, barlaman mari yan. Federal makalakaya minister kacemmissa hanamay federation mikir beeti, tawakkayoch mikir beeti tan Cafartan. Geyte. Taway ta mari inkihi hay. Inkih. Inkih, innan faddiimi waytamay koh warsam, innan faddiimi waytam. Makaabontan. Amoytittetan. Idoolatan. Muhuraantan. Tawaya yokki garuhu hay. Yokki garuhu ta irol yan marakkaha garaddam. Yab tan neekka. Tan anu nablemi, yableni, ma yablana, yanama kay too marakka sahman hay sayna, yablenin digga hayna. Nalukak nablekke kalah kak yablenikke tan teeti yanama ataxsabi, nanu innan faddintam. Nanu bas, masalan. Gedde, xogaradda gedde, sinam, yaabisan faddahe, yab yok xineenihi, beera yan saaku innihi, Cafari takke haddata, yimi gacdaggimi wayah, yenuntimme gacmadaginna maxa sarrabot, taabiya kaakes gelle wacdi, sinam, wo maxlikaat xakake mo behimmaya. Tabri, wo kaada afta fada mari. Maxa mango migacka habe, maxa kaadde haytattemi, kimittemi, mango yabradi. Laakini to huksa, to xagaraksa, to ke guffahe yudune marak. Diaspora migacal gede yudune mariyan. Xagar dubuk hinna geddem. Baçol sinantan. Abaadol yanih yan shacbiyita way. Tiya laaminih anu, salaam yakkeemi laaminih yanik. Namme haytu Cafar wokkennok tam faddintaama laaminih nammaya. Anu inni hel laaminih. Sido haytohu woko Soomaali kilili hitkube warkatta. Aya, anu diraabat, ta diraabat fadcaana may maadganu. Diraaba gaaboysa mani. Soomaali kilili hitkube warkat xelisa warkat. Ukseenih yaanama way ko kaabbe manu. Ma abbiyon kinna. Anu yani makkaluksinu makkaluksito warkat. Tabli. To wacdi, toysa to koona araxaysina melle gaxisa yanhi, ya numma hinna toysa to warkat ukseksa, ukteksodi. Numma yot maxelta. Hinna kaadu, yaacinin faddiimak masginna yenih, kaadu, warkat yaacin faddiimak masginna yenih elleemineni halfa way manaadhiga. Takka yammaya, sinan tokkel ta duuren digga tekkeki, ta saaka haydumaha, Ciisiya duurem sinan nek cidennaadhige, baadho nek raacisennaadhige, baadhok racti baadho nek taninnaadhige, Ciisi yaaminennumoy xuggaytoh lih gaxaanakki way taamannaamine naadhige, table, ya duure way kaadu diinine heeweleemil, ih bohoy dubuk hinna asma tah naadhige. Wo kaadu ay baallu kimiti, ittingey, federaal dowlad, ardi bogol wo bisse ayroora kaadu, yacni, sidexad afaraddak mudde gano abeenihi. Wo gano gaxta gana bele. Wo gano Itophiya dowlata, wo salaam ministeri, salaam ardi bogol wo bi kalah yammaran, ma cattabe nar xug sugemaya, Ciisa tayayir taaguruh kem balino, Soomaali tayayir taaguruh kem balino. Sinam cideeni hoksarray. Tahdida kahrubaanam Cafar kin macaduhuy, Cafar, yacni, wo adda yanih yammari maxah maya bayyan maka. Adda yanih yammari, tonna tani tan meysisso edde yabbenin federaal xaddon takku, rakaakay xaddo takku, axaagid ardi bogol wo bi kalah yammara, isih yaadhige, yacni, macatte kelbenno. Laakin tonnah kaadu, yacni, gammiktenah kaadu, shacbi edde welelisneh yaanam takkaymeya. Mango mari kaadu, yacni, takke manaadhiga, edde ma welelisinnoonu, yacni. To wacdinay, shacbi welelisi diraabat, diraabat kah geddinamma tana. Shacbi welelisine ahay sihi, tintammiina, urri yaabah me yaabanananu. Gidiidin yaabaddi yaabanam. Gidiidin tumma buluy takken faddinta hiyyal yaabneki. Takken faddintaamal yaabnek. Table. Tokketto hawkito hiyye, tokketto hawkita. Ta yaabo wahmi yaabana. Kah yaabi waynallino. Naharaa kasmat kak fannallino. Salaa yakkemil neemene baraa kodihi. Sina wokke gaxsaanam ane leemin naaminen faddinta. Sina wokke gedeh yammari. Wokke gedeh yammari. Ya duureh ya wacdi. Ma maraynel ta duuremi yaanamay. Le mari angara. Yot xelta. Nel ta duurem ma maraya. Isi urrukaa gabuyu. Tuba haasti we maranna. Tabe, sinam cid, bandiira xarris. Gabcasi yamaati way bas. Gabcasi yamaatemi Ciisi dhiinine maha. Inabsi yaadhige dhiinine maha. Toy hay, takka yammaya, to wacdi misili yani iscali badam, Dargi saaku yen, Dargi saaku. Dargi Cafaral yabbahte yen. Yanguleneki, kabcinammaya, wakri sidoxu, cidda hayteeniki, meklettoonu. Tama ala madhgina, yedceni yen, Dargi bas. Yangula, kabci, Cafara lahaki Cafartime ala bas kak yaanam. Mece hihi yen hay, taway dowlata Cafara gaxisi angara. Tohu Cafarak shacbik idafesseene hiyenin tabli. Mece hihi, mece hihi. Nanu kay budhah geddene kaacidne kiinel mekela. Isukni budhahamma yehne edhagi kiyi, kaa kabbayyaayyen. Nek dhaliyale laacida, dhaliyale gaalacidaha. Kaa kabbane biyyaay yedceniyen. Tabli. Awwal carba iyan tuble xabshiti. Tuhkottik wokkelitteki mas'ulinnat fermahe awwal carba kayesseremel hiye wonum. To hiye mece hihi isuk awwal carba seremele ye mece hihi. Wo Ciisi baahu ama esseremele kak ya fadhami yaay to wacdi. Tabe, isuk baahaamih mas'ulinnata, Takku cemmi ya iyyaanama. Anu adxe kewi akke banu. Yab yabbat waasaana. Tawa ya caskar soolis kaahayte, caskar fanal gaxxate. Bo nunnum cida gira ya gure, bo batra hinna, bo gaxta batra abele. Gaxta batra abele, ahaksa yama towa wacdi. To wacdi hay, kaak mas'uulinnata iyyi kaak biya yaanama. Amaara ninna helletaninnal, Oromo ninna helletaninnal, akimar ninna helleninnal, diine le madiina yaanama. Akkas mata kaak gaaranti iyya yaanama. Yab yabat xinaanan faddinta. Yabat xine himci yab yan. Male ya sina madaari ma hayna ceebi sugeh takki sugne hey tasa kaak ko ceeb sine liya dure ma faddinta, ma faddinta numma. Toh lanaamine hatu taamine raacino yaamine. Male ya to sini ma geenaa hiyye doolat taway. Taway kayaf tok doolat annah naamin dayi. Ah xinne table doolat tumaane bixatne hiyan. Ah xinne. Bo itamaajooru hiyannom kiyab toobbe, Birhaanu Juula kiyab toobbe interview kaakabe wacda Amaariñan kaxissi ammaaxa. Iyyalle Tigraay xaagid baahe wacdi. Tigrayak 30 ayroloobisayyan silax moobisittoonuhu. Simiminnata isiitanna habten hiyya moobisittoonuhu. Amari baxa hay waameh mas'uulinnata. Ya, ak maxat malisyeni kaakiyye. Sina maggira hirigga haynehi lebudah geddasitaah yaanama. Innam maduudinninooyu. Caalamal wo silax luk sugeh yammara, malliso makookama yaban hiyyaka, ah yaxenin faddinta maali sugeh wo maaluy, naxen maduudinnooy makka Itoobiyah baajetiki, sanat baajet Itoobiyah baajetik wo dicak masginnaa hiyye. Umaane abaanama kaaya, ken doolatan lukkenin luk yabanaa hiyye. Gabaddi ma xulusna yaayye. Ma tabba wo silax leh yammari. Ya, ma xulusnaa hiyye. Nammi haytuhu, raayyal sinam xuluseni warse. Wokkel xulus waa warse, ba iyyantana. Biso haraxal. Sinam xultu ayta warseni. Hay adxe fadalliyo. Tawa ini maraka hay. Silax le mari takke dayo ya iyyeni. Man keffana hay wo. Anu yaaba kaddat makoh ya yaaba yaabale hiyyal yanu. Sinam ta durem hinna makoh habalem. Salaan siitan lukabaanam hinna. Cafan nooksaanam hinna. Ta faddintaama. Takkim faddinta. Ceebi soolam faddinta. Ta saaku atu tabale koonu yaabbobti kak cidaana henin maraka salaan gurrusan Israa'el ke taargeeni mantaqatal xaalat ellenna. Salaan gurrusan caalam salaan gurrusa wo mari fanat. Ni fanat kaadu salaan gurrusaana mecehe hi. Mecehi maya. Tabale, iyyi mas'uulinnatala diine leehu suk taway. Miyyi mas'uulinnatala diine leeh. Isuk diinuwa, amaanah diinuwa mih mas'uulinnata away, kayaf yaad gurri bar, daag yoh barsaana. Mana durayyen kinna. Sinan tokke kaneh kalla he kala. Tabale. Dadda sayo budala nacas lukkeneyyen, daaw ko hori sayde. Nacas lukkeneyyen, hi to wacdi say bada lukkeneyyen. Nacasi yalle hiyyen. Wallaha, yabbawu. Ku Faatuma yoh digibisa yadxiyyen. Wo amoy takbas. Isan mataaha, yabbawu ku farad, ku hebelu, dahaba yoh daama tadxiyyen. Isuku yoh habayya. Isi dahaba yoh kaadaama tadxiyyen. Yi faradda, yi Faatuma ke yi hebeluku, siita kellettanin dayimik tani matana yadxiyyen. Taway isuku hay Ciisi yam. Takkek sina yoh kalla hay ta wacde dure yoh ya Ciisa. Ya, ninni baado kuma gennay ni baado linkinna kaya dure matakka itta Cafara. Namma matanin taway. Maleya. Takkek tamara sini hirubtan matanaha. Amara lukrinteeni kirintaanaha yaanama tiimeete doolat. Yab yo kan kaxis taway. Le mara le baadok sini hirubtan matanaha, le mara nahdinahna nitteeni tiimeeteeni. Xulay nooka. Iyye. Neki yoonu an cangara kaadu naadgem faddinta. Ya? Sinan diinisay, sinam nookisaahne kadxelon. Cafar kinnuk bas. Marxaba. Tokke hadda taahay kiyoy sommi cillat liyi biileyna ittu baahi. A biileyniti fooḥa fanah diinine maha. A biileyniti xaalat maca xeela yaanamay lakat yayyabah yaanam fana yab takkem bixta. Tabe. Tawa yabelli yanimi hay inkinnah neddayo yayyamara. Inkinnah marayo ata hibaaro Ciisi baaro addih yaarameneki. Cafariyoh kalla haysa yolle gaxissaanannamma yayya Ciisanamma ya takkem. Okay, tamah tadawluk yacni. Wo ken gaxsa wacdi, barsale, Awdal ken gaxsananna, wonna hinnay. Cafar le tani. Tohuy maadhiga. Tohuy maadhiga. Tiyay aadha guma duuday sacalih badhaw. Maca haytiki hunnu tuyyaanama kalbi fayidih yaaba maraggeytadhaaguke. Tu kaddat yanih yaab maraggeytadhaagukuy tuytu. Cafannumu fadhenu wala ulla takku, soolima takku, awkibadha takku, idaltu takku. Ciisi tokkiya duure milmata amina Cafar. Ko horas, Cafar inkih bas. Ye, abbe halla. Aakir xalli, federal elle warisena, aakir xalli, Itoppiyak eddadinta aw hegge mengist elle nal abenno yanam. Wah yanam referendum wenno yanam anna, wonni hinay maxay. Male, aakir xalli wonna hinna wah okkala xalli mango. Wonni yani, yanu duuda. Hinna kaadu xalli yanu duuda. Maca yani hittaki tiyay diraaba man kaxisina ko warsa. Ana adhigelliyo. Xaddisuyumu abbah yan saak sugi yaba adhige. Casbole kaki yan arxala, karta Casbole sugti. Casbole magaala Somali tracta yaa iyyen. Ferma baahe wacdi, kullin bixisseni, sanad bixisseni baahe wacdi. Cabdu Ile yan awkaake suyun si talli wayti cangara ana adhigem. Bixisseni baahe wacdi ma takkaahi. Casbole ni baadhu traaci wayya haytiki. Ya, moggolaa. Ma firrimayye suyum. Awa addunya lelliyan suyum. Wo yaba raxaliyan, wo sanada raxaliyan. Tabale, ta baadho, ta wayta ni marelle suggeehyan baadho inki Cafar karta haddattan. Dumi kartak bas. Barsale kabali kaahya xeeninna, barsale kabali kaahya xoonuhu, kaahya xoonuhu. Wo saak tolle taninnaltani tuyyaanama saaku, matana. Cafar barlamaan ukxummahe madac heenihi zoon dhisen. Wo baadho zoonuhtan. Cafar barlamaan ukxummahe madac he waradatan. Cafar barlamaan madac he kabaletan. Tabale, wo sidixa kabale hinna bas kabaleela mango. Tah inkih ya firseenimi tawa. Ya, tah inkih ya firseeni. Male ya tah inkih na firsehi, ta sidixa kabale kabale, ta migac akkayih migac migac xinnah yaanamma xisse. Ya, yabe lakat yabe, lakat yabe le yaba yamaata yaanam fadhinta yot xeltay sacali bar. Wo hukan hadal Cafar fanat wedde cinne, Cafar namma yabnem xellaamaka. Ya, sugay kaay yaanama. To wacdi male bale ya. Cafar abtehtan Cafar barlamaana madceh ya madcat lino mannu, dinteenik Cafar annah dintaanah yaanama Ciisa oggoliseeni. Male ya ma diina yaanama tama, ma xula yaanama tamaati. Xulahay Cafar annah diina yaanama tamaat akkele Ciisi. Namma yak tukteena dooritele. Taway doorit kay garelliyanim. Ene kito. Agabuk bohoy kak yani asmat kak faddiimammat yaa itteki to koona arxay Cafar kak dufutte hiya kabale migac dhiseeni sugen kabaleela ke waradhoodhi migac dhiseeni sugen hiyala. Tabe. Sinan ta duure ma ta duuraaya. Tahi diggatani ma tanaa yaanama. Tanin faddintam. Ya? Doolat kaadu tukteena kakiyyu dhica. Ciisa kokka hedxennah Masri ke, Amerika, Masri ke, Ethiopia kinti tablele yaanama. Caraba kinki carabtoyti yani fanaha. Masri ke Amerika marcata. Somali inki Somaliti yani fanaha wor gidile. Ye, away, tunta mudduk, yani, wo Cafarak baadho raaciseenim, Cafarak muxtaajak sugen saaku. Raacisah tibba ka hiyyenim kalaha, asaaku Somali ahamiyata Cafarak muddil federal doolatala, inta mudduk hinna. Udduk, udduk. Ye, to tadawliki ka to wacdi, yani, Somali, Cafar miraaxiini aha fanah, yani, Aa takkeh tanimi ayyunta media takku, sinni media takku, gilli media takku, caduk yacni yubleneh koboditte matana. Aha kaha baana maca ko etceeltaa hay, Cafar Cacbi maca ban faddimtaa? Wallah, yo etceeltalle. Yo etceeltalle Ciis Cali bada anu ko warsa. Cafannun tikka edcek iyyo tammullentan. Cafannun tikka edcek. Cumr keddaani siyasatnun tikka edcek, ina gicilol waqti kaadu yo yablen faddimanun tikka edcek yablelliyo. Waqti yo yabullem yablen faddimanun akke ha wacdi yablelliyo. Cafannun tikka edce, Ciisa daadge bagoto. Budal ballo daadge bago cisab sima hayya edce, ballo kakumanummummaya. Ya, yoh tammullentani ha edcelliyo. To wacdi, Ciisa daadge bagoho, inkinnah neefan ha, salata hafkuni way suk. Kilbatat kakracnik neefan salata yabi way. Yamaate mihinnay. Cafannun tikka edce bas. Uudud hekto ha edce. Waqti yo yabullem cumrik tagid yakkenum ha wacdi. Namme hayto kaadu mangom elle dad ti yan ha wacdi, ta saacati haddad. Ethiopia federal haddol suge ka diplomata gace caalat elle nanki hellaadge nala. Ya, nanu fannama inkihneh ma bicta. Badaysinnama ma bicta. Akke haddat badaysinnama ma bicta. Tiya ma bicta, tiya. Cafara barlaman ukhum mahehyan warada ke zon yaggilenimi. Ya. Tohku Cafar tibba ittuway tayyet baxelta. Cafar doolat kaadu. Oggolleh wallah, amiininneh. Iyyanan kaa kaabbekna harada. Wo Cafar doolatak bas. Ya. Kabirto sarri bareddi wecito ayta mawlid maca habta edce yenni baadohonummummaya. Xadis yace wacdi naba weece yan shek. Shek weece xadis yace wacdi mawlida baana. Weece wacdi ayka kabirto sarri baresi heddi wecito ayta mawlid maca emmisa edce. Naharak sarra yaggalon waan warada ke zon diseni yaanamay yot maxelta. Barlaman, Cafar barlaman. Tatiya. Yey tama. Maclish, cafa bay, yey, wallah, wo warada disaanamak muddi kaad waqti, yewci ya ruuxi hammi xanin faddimtah. Daiman binadama fiday mekkel sintehtani, sahli lehtan fidahinnay, wo maray naddo wik raaci yan budaadih mariyani, akketi kaddah tanihtan dufi ekke sabbiti. Inam daiman kak raaci waytama binadan tikka ruuxi edde yewci yan xaagidiki, annak sinam eddene bahtehi, wallah duma abnehim, yaanama gita hinna. To wacdi dumi miraxin kaadu, yacni, tamannah, yacni, Cafarat wacdina baado gaxisna edcuk yaabeni, sarra wo xaagidi Cafarah gersi mushakil yukuli gehtom kaadu, a baado Ciisimi, barsale awdahluk sugune tasa kunini fandekket haysitna hay, wo ittinge caranat cidna ha edcuk macsi, wo mari, to kaadu Cafar to xaagidil fida mekella hayti, wo ittinge caranat cidanik sarra udir hasaku, wo mara, walin baahewe masakinay, xarbi dufun texelsisaka, mujrimini keni mara, wok gaxsanama, yacni, Cafar ummata, yacni, inkitte takak tamate ma faddimta la'annu xina mariyanin faddimta hay, doolat isi faddem kol aytawka hay, yacni, xayla tefferemik fedem intammaya, binadanti bad, yacni, kaatuma maktuktenat yaaban faddimta xehi, arxiba. Tawa tanime Ciis Cali badaw. Anka tanille, tanin ko warisay. Naharak sina rabi kala. Sina rabi kala xakki ma geytima. Nahara kala baha rabte ya xakki rabte. Sinni baado raben. Sinni baado raben. Tohu attu adge, hana adge, raacinu ya adge, hakitti adgemi. To wacdi nammar hal xarbi tikke wacdi, fadeh gid edde baytaya. Edde bayya ittehtanimi. Katan saacat yan, saacatak. Geyte saacata ya katan hiyan. Namme haytoh ninnaddala, ninnaddal mannan nabalu dudnaa yaanamo, kaadu aki bisule. Ninni ke ninni, Cafar kin tikkine. Maca nabalu dudnaa. Ahata, maca geyne, nasibik maca degeyne, kasaratak maca degeyne, yaanama. Ya, rikeh ninni nabalu dudnaama, faddimtaama. Taway sinama nahlinomu. Itoobiyah doolat annah linomu, Itoobiyah doolat keene nallem faddimtam. As-saaqat hadda. Nahara kaa isaqlih bada, wo ceebira dak suge wacdi. Anu caskari tas sugeh ko horisa ideh. Ceebira dak suge wacdi. Malxina 8 kiilomitir dadgitak culle hes suge mara. Buf hes suge mara. Naharak seewi aakir hira dak suge ceebih iti. Radda 4 sanata. Seewah Cafarak robteh gide morbinna. Boona malsat robteh gide. Taadhige toh. Ya, taadhige toh, toh maxak tekke. Tabale, toh maxak tekke. Adda cubbu seeni kusaaqah yakkem faddimtah hiyya. Tabale, killilik yekke. Hinna kaadu nadda tekke. Ana radda wacdi kaadu toh. Ana radda wacdi ma. Doon ammisti toh habte, doon sosti toh habte. Akkitti toh habe, Bilay toh habe, Casan toh habe, Maxammad toh habe. Iyyaanamat culen. Yay seeni yekkelen saaqat. Tabale, toh tekke, nadda humaane taway. Taway hunnu taway toh Tigraya, Tigraya kanay radda iyye wacdi taway. Tigraya tekken tabale ko. Nammay. Taway maket muhim tan dimmu ugussemi, yacni, inki marelle warsan alkaadu, yacni, waha kah tekkemi, Cafar dufussay, Cafar wo ke gaxisna, Ciisa ke bahna adxuk, yacni, tekke tani miyi, gano hinnah tani, iyya mariyani. Isaqlih bada aliilih yabte nabi ayta Cafar dooca kakabta wonnah ya yabak. Taadhige. Anu, nahar si adda, Cafar killili, Cafar doolata, anka siyasat numu, siyasat maral haalle. Siyasat numu, siyasat marala, edde fadalleeme haa hiyyale. Edde fadalluk haa kensaaku, a Ciisa Cafar baado gaxsaanam fadaana yaanam yok nahara littemmatana. Tigray televizhin wogi taddex, anka isay wogi taddex, kuma kana. Edde fadalluk edxi laakin. Tabale, maxa hay, rusaas taxen killil kinni mabaluk. Maaco taxen killil kinni mabaluk. Haylandi le raace kal. A Ciisitiya, isaqlih bada ko warsa. Yalli xakkitiya baram fad. A Ciisitiya, nanu mudulli xaddal, coodul xadak argi cahayna, coodu takku cahayna hi, biyak nensaaku. Mudulli bas. Nek muddumeh yammara. Nammayro maacak me kalsido cayto hayro mudulleh yammara. Nammayro miidit bas. Nammayro afah tudage kalsidi cayro. Yukke martaynani. Ama ceebiti. Asaaku hay. Asaaku faden takkaya. A killil eddaane kalaha. Yalli xakki yabnam faddimta. Yalli xakkit yabnik. A killil eddiyanimi, eddiyanimi. Naharak ceebi wokke kahimetem. Maxa hay, Cafar abte, Cafar abte numma. Cafar abte. Cafar abte ay maxa wayt, maxa geytinte. Maxa tabini. Yalli Tigray ceebineh baahek kaha kaadu. Itoobiya doolata gidinek sugak mananna. Ma tacbin. Tigray ceebineh himeete koh warsa. Tigray ceebi Cafara himeete, wokke haddata edde koostanan. Bo Tigray him gacal geen badata, akkuk sugeta gidi akke koosi. Taway affana, edde akkuk suge wo koosi, wo gidi Cafar, edde koosi tak sugtem. To wacdi hay. Silaxa, silax faddima. Woy sarrahammay faddimmitah tanim. Xarbi doolat ke doolati xaddul akkuk suge ceebikka, Cafar ke Ciisi ceebi dumah yan hiyya hinna, away akkuk sugtem. Doolat ke doolati xaddul yakke ceebi. Doolat yakke wacdi, nanalli wayna silax le Ciisi, away. Amma xinsaaki gira soolo, away, cubbussa hayti katu. Amma gira sooli seeninne taysen, na Ciisa taysen kot xelta. Amma gira sooli. Tolle gira sugten Cafarah taysi. Taha naaminen faddimta. Cafarah taysi. Yay, ma fak wo ceebi, inki raka, inki doolati had racta tanna marka kay taame ta wacdina ya silelcen misi, yacni, wo federal doolat faddimtam ma sugina. Cin bo huddurukui, urih kaadu, yacni, cadlisinnah, yacni, waka mara liiga xaka, waka mara liiga xaka, takkeh tanim kaadu, gitah tanim hinnay, aakhir siroh, yacni, ama xaagidik iroh, yacni, ko siran fadama, federalisti xayla, aksacala, yacni, yan Xaaji Suyumu, Addis Ababa, yacni, obbe sugehi, wokkel oson abana hinin, walala, manna ya walala, kak taadhige maalit. Mayyu wallah maya, maxay siyasat nunti kerxehi, alallamisiya, maxtiya Cafar alallamisiya kakitta alallamisiya. Akak yaabeki, wo, Ken elle baaheninaym aadega. Yaninim aadege. Ken giyah aya. Ay kilil sin gara'asnah keenek yani federal dawlat gabat kelle. Maray marat keenek meysisak gidih ke yabbidekka numuh tumah ba. Yok mankacisnatu. Tamati yok raacisatu. Suyyimunnah baanam fadaanam malon. Aleeyah, wallah wal carba ku dawlat minni minni baaheki. Caddi suyyun takkessinih nabbide keenek yaanam fadaanam celta. Yaabak ceelo waginna wacdi bas. To wacdi hay. Maca haayiteki, wo Cafar suyyumu, Cafar salaamah baan, silac kay gabat yen, maali kay gabat yen, wo tu yaanam dawlat korot ekki wacdi. Wo cabdebba tiqiyirime sacat. Cabdebba tiddigille wacdi. Cabdebba tiddigille wacdi. Silac cabdebbah gabat yen. Caskar cabdebbah gabat yen. Mal cinanumu ceesa baxaar haanamakten. Wo dawlat tiggilem. Gabcasa am baxaara. To wacdi university caddat diinisseeni baahanum marootomi hawkay. Bilcammah cuukah biyah yalogya. Salfit. To salfedde iggileenim. Wo cabdebba adde tiddigillen koh warsa. To wacdi hay. Maca haayiteki Cafara kasli maraya duddalik innin tabalu. Wonna lissidni cabte, wonna issi sillime marimiyana. Isab bayluk racti Cafar. Caddi suyyum amaanah cabte. Racsten. Tu yaanamay amaanah istilimme hayl. Tabe. Salaamah bas, salaamah istilimme. To saaku hay. A ceebi kugut, a kah yakke sababat culle, ek derik keneebiya. A Soomaali ceebi. Ayo, yaabak ek migacedde daggahenihi. Caddi suyyumunnah yani yaanamaha yoko. Caddi suyyum ke Ciisanet rubeeniyen. Nanu dawlaten ekkeemi sabbataha. Ciisak ceeba batten keeni yaanan nelhem bas. Wo saaku. Ye, aw, aakiri bas, wo keleniyen, angaana, taadigem maylito, yani, dexem fadam. Mayyu, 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 inni daagu liyo hiyyay tonna. Kilil keesin garasna yaanama. Ye hay, aakiri surfan, haga cuwa haytum kaadu, yani, Cafar miraxenu mannehem farmurubta, Cafar shacbi mannehem farmurubta. Laxabo, wallah ruballiyo, namma farmuruba. Ahay, nahara kay, Cafar shacbi kadxelliyo. Abba haytemi, aakiri, abba haytemi, arax kok waytan gaxta. Tawa yaffanah abba heni henen gexilo, labha kah rabbate hiya, labha rabbate, labha rabbatemi, labha baadoh rabte. To wacdi caydda caarabi maribiyana. Gubnadde raaci waytikkidu caddamatana. Caydidde raaci waytikkidu caddamatana. To wacdi, darraca aftaagirowu bagaagiru taxeehi yammi silyan. Aftaagiruwa tikkine yabnam xellammaya. Labha abba hayteh tantaama siyaasatal kok baytan gaxta fadih wacdi. Siti woyal kaadu tu baytan gaxta. Yamaatay yaanama yab gitat yani fanaha. Edde garaanam faddiimi waa yab yayyani. Edde garaanam faddiima yab yan. To hissabbataha a Cafar fikikis waahiya yaabaya. Sool waahiya. Akki kaddata a yabba yahenu ritteetaka. Yabba yahenu ritteetaka. Yabka kassukotoroliyo cunda baray. Caskar caddo, caskarat racteemih yaaba awki badhiyan. Cusubi himeeteh awkay tama ku bisilhiya. Caskar cululuh rabta, caskaral maalu cinan. Nabbaw tiyakke waasanamma bexta. Neh taameh, neh untoh, addanek wagit, bisunek wagit. Caydiddul bisunek hays. Mudullil bisunek hays. Adxuk yaabaana wo hursita. Woy faysaanamay mice yaaba. Tawayi hay. Namme haytoho. Doonhulettit gira booc. Magaalet booc. Akikket booc. Kililil heenno. Akittul heenno. Akittuk weenno. Tigray akwo gabuka anu wo mara diggaha koh warsa. Tigray le gabuku diine baado kala mara adhegeh kaadar wo gabuku, wo Tigray le gabuku. Nimari Cafara, Cafara lahayta. Cafar hinna. Tigray ak diine kala mara adhege wokkel. Tigray aka a salaama akki waaggidi. Cafar ke Tigray fana salaama akki waaggidi yangayye mara adhege hiya nanu. Wo baado lelle. Eo ceeb radak kessak Cafar buube mara. Cafar buraadi rade mara. Abale. Tawa yahay. Cuggaani xarbiki yeddenan ceebin eeđicaam issabataha, soolaanan faddinta. Bo Tigray ceebik soolaanan faddinta. Tigray aka elle solli yanihi idoola abba garaba maxtiyay borgiraamay wokkel nek dumaak suge hiyye yani nanu kaadu edde taamitak sugune. To idoola. Ye Cafar shacbiki awcad intam osotina xurub ma fandaha, cuggaanina daxrisa inta Cafar xukuumatak maxanta. Idi cuggaan tootiyay daxrisa hade. Mamme haytoh kaadu sitibo yaka yab soola innam faddinta. Suga innama yab. A video yal yabba yahan cundamari. Ta turre hamoytak yaffartime mariyan. Hamoyti mugga cuksan fada mariyan. Yabna abbe ankacisna. To wacdi taabiyanet yasgalleeni. Wo killilu maane hununu xede sinan kalaanam. Xagadiyyem hununu xede sinan kalaanan timeti. Seele kalay to xagadak maxa kodde culussayye mariyan bas. Macandi kakrabah, Toobokoyti kakrabah, Balli kakrabah, Nangali kakrabah, Kataysa kakrabah, Ficinti kakrabah. Bura kaddal ceebi kaki akkenumu bas xagad. Maxa kodde culussaakka kiyyannum hinna. Nel biilu hey xagad taadigi. Nel faatixa hey mesuk. Tama Cafari xaagidih nel hey. Toysa, ahay dumah tuma gennino. Kay budalbah demmannu, ni budalbah hemmali. Xagad. Tama Cafari muhimmatah net yaabe, nanu to hukaamanan ciba. Tabe. Biilu nel hey yoke xaddisu imuk maxtiya, lowmu ne hey faatixa daca nel hey. Ta Cafari muhimmatahay. Tawa yahay. To wacdi, to xagarakay to hiyya mariyan. Maxa kaadde culussayya. Wara dahala kali yoboki Cafari hinum edde culussan tana saaku. Xagada ceebi budalka karda hinne ya. Tanna ta yaabo waka soolan faddinta cundamari. Cundamari. Wo gabu takku, a gabu takku, soolaanama. Yaba yama tayyaanama. Ciisi ta oy oggola moggola, oggole wek neh taysi. Gaali xanku nasiib yedexeyyan. Saacad ne garahan Cam Xamdu, ama akir Cafar shacbi, akir Cafar xukuumatak maxanta. Cafar xukuumatakaya, abba haanama udi hadxe, kimal edxe, adxe, udi hadxe. Abba haana yanenimi, Cafara, laakin tima diggi dalli adege sooytaka hittannaha. Ducuruy dacena, saymi labim, cundamay kaddam, idigga haytama, tu elle enni tanna kadda Cafar barsaanama. Tabre, Cafar xaysaanama. Wokke tusun seele kalahne turuba nurri daylo, oh yaba, Cafar woh ma xaysaha. Cafar fardi leh yammari. Tolle taninna solli leh yabama. To xukuumatah rubaanu. Nammi haytohu sinan nookisaanama. Ta nookisenno hiyyen araxala Cafar nookisaanama. Cafar toonok oggoltaama. Usun toh oggolaanama. Cafar shacbi ihi todde tanikke caduk warsaanama. Way kalaana, way culusan waraakiti ayyaceeni, toy sarra mirgana hinnal yaabarruy, woy sarra isi fille firinnaan hinnal taabiyan itti asgalle hiyyan, sinama turubaanam hinnaha, solli yenih yaabaanam faddinta Cafar. Laakini Cafarimi Cafar manaamina yaanama kaya, nanu sollaan faddinta. Saacad affana. Marxaba, gadda gey masa kadale Kolonel Cas Maxamed neh taxita waqti gadda ku gaxsahay, makeli so barnaamijki masa kadale Kolonel Cas Maxamed neh lugsugih waqti ama gidel kiyade, yamaanti xalaqatal nan gurafanaha, mucuk raacay, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gadda gey masa kadale Cam Maxamed. وعليكم السلام, gadda man, gadda mani makkin, marxaba ibba. Marxaba, السلام عليكم.